ahi in ah, thu tuamtuam gen diam kisam ahih manin kong hawh pak ci ni maw. Zingciang nitak teh kei leng kik ding. Ka gam ah leng kik ding ahih manin ah, thu tuamtuam ka gen ding, nong na ngaihsak un ci-in gen ung. Tuni a kong gen ding nambat khatna pen pheihuai kithup ding thupi cih thulu hi. Leitung mun khempeuh ah internet pen khat le khat kizopna bek hi loin nasepna, sumzonna le thu tuamtuam kanna cih bangin na tampi sepna in kimanna nei mahmah khat ahih mah bangin mihing a tamzaw in internet kizang kim tek ta hi. A hoih in a zang a om mah bangin thuman lo a zang zong hong tam semsem ahih manin a diakdiakin van account, internet pan van lei, blog le forum tuamtuamte, pornography kici nu le pa mawhna nei mite kilahna cihte le free software program tuamtuamte panin a tam pen khutahte na om zaw den uh hi. Na theih ngei loh khat in lai hong at in link khat peuhpeuh ah hong piak le hong nei kei in. Na theih ngei loh khat in mi thupi bangin kigen in na min, suah ni omna, phone number, van number cihte hong nget le zong pia ngei kei in. Nang a dingin sum teng 10, teng 15 cihte a kipan kong lawi nuam hi hong cih leh um kei semsem zaw in. Mi khat ii min, suah ni le ama omna le sa, phone number teng tawh na sum hong kiguksak ahih kei leh banah sum kileitawi theihna om in, nang theih loh kalin buaina lianpi in na nung hong zui kha ding hi. Internet na zat ciangin save password a cihna ah na password te save ngei lo ding. A nihna ah a sang pen numei. January kha ni 1 ni 2013 ciang dong kum 20 nuaisiah leitung ah a sang pen numei a kiciamteh tallest ten girl Alexandra Cruz Silva kum 17 a sanna pi 6 le letmat 8 a pha hi. A thumna ah Mike Tyson cih thulu hi. Hun khat lai-in mi thahat siktha nei a kigen boxing tup siam le a han mahmah The Baddest Man on the Planet zong a kici Brooklyn tual suak Mike Tyson in nai 16 gualzo in operation kibawl a, gualzo takin pasal hihna panin numei suak ta hi. Tu-in a masa pen numei ngeina tawh kizui in a nih neih ding hun ngaklah mahmah hi. Mike hi nawn loin Michael kici ta ding hi. Kici ta ding hi. Mike Tyson in sex exchange surgery cih thutang om a, ahi zongin Mike Tyson in Daily Mail News panin hih thu pen a kiphuak tawm hi ci-in gen kik hi. A lina ah Kawlgam. Hong tung ding February kha sungin Kawlgam sungah Standard Chartered gam bank ten kosle khuai zum khat hong dingin gen hi. Standard Chartered bank in leitung gam tuamtuam gam 70 bangah nasep nei khin a, bank khuai le kosle khuai 10,000 le 7,000 kim bang hong khin hi. A ngana ah online guta. December 22 ni, 2022 ni-in Sri Lanka khuapi Colombo ah Sente Chinese online guta mi 100 val Sri Lanka palik ten man uh hi. Hih Sen gutate in Sen gam a om computer te sung pan thusim teng gukhia in tute tawh Sri Lanka bank te kiangah sum luai ding ngen uh hi. Sen gam palikte in Sri Lanka palikte kiangah December 21 ni-in thu puak uh a, huhna ngenin a zonsakna pan un hih mi 100 val man uh hi. A gukna ah mipi 60 kinen lum. Ivory Coast gam Abidjan khuapi ah 2013 kum thak dawn dingin Kimawlna tualpi ah mi 50,000 kim a om laitakin mipi tamluatna hangin khat le khat kisikha, kinenkha le kipukha gawp uh in naklana le liamna tuamtuam hang tawh mihing 60 si-in 200 val liam uh a, 49te kihonkhia man hi. Kilawmhuai mahmah thu hi. Nambat sagihna ah Shwe Myanmar လေကြောင်းလိုင်း cih thulu tawh gen nuam ing. Shwe Myanmar လေကြောင်းလိုင်း ten vanleng thak nih lei ding gen uh a, a masa pen Airbus A320 France pan a a lei uh mihing 180 tuan theihna vanleng pen Malaysia tawnin January kha ni 9 ni-in Kawlgam hong tung ding hi ci-in gen uh hi. January kha 17 ni-a kipan Yangon le Mandalay kikal len kipan pah dingin gel uh hi. Yangon pan zingsang nai 8 in ding khia ding a, Mandalay nai 8 le